Hola amigos, ¿cómo están? Mi nombre es Jenny Portillo y bienvenidos a este video. Bueno amigos, como lo vieron en el título de este video, les voy a enseñar una lavadora que compramos. Les voy a hacer el unboxing de la lavadora que compramos por el Buen Fin. De antemano, yo estoy muy consciente que el Buen Fin solo es como mercadotecnia, o sea, a lo mejor sí rebajan los productos, pero es muy poquito el precio que le bajan, o no le baja nada, solamente anterior a estas fechas pues suben el precio y a la mera hora pues solo lo bajan como tipo de descuento. Pero teníamos unos ahorritos por ahí. La lavadora que yo tenía con la que les grabé mi rutina de lavado, nosotros la compramos de uso. La verdad es que nos ha salido muy muy buena, pero ya teníamos como la idea de cambiarla. Es marca William, es ecológica, tiene pues la repetición del ciclo, la temperatura del agua, la intensidad de lavado, si es fuerte, normal o suave, con qué tanta agua va a lavar. Aquí pues se le configura el tiempo y pues ya lo que queremos que nuestra lavadora haga, por ejemplo lavar, enjuagar y centrifugar. Los ciclos son estos. Si es lavado inteligente, si queremos ciclo Ariel, necesito investigar qué es esto porque pues no lo sé. Si son manchas difíciles, si es ropa delicada, si solo queremos remojar. Bueno, todo esto, el inicio o la pausa y el encendido. Según esto tiene un grado ecológico porque es ahorradora de agua o algo así dijeron ayer. Aquí viene esto que es como el manual de la instalación, cómo se saca pues de aquí de la caja, la instalación de las mangueras de llenado y pues obviamente esto que es pues todo lo que es el mantenimiento de la lavadora. Aquí adentro esta se abre de esta manera, se le dobla esta parte, miren, se dobla. Aquí viene, quiero pensar que es el instructor o posiblemente la garantía. Ahorita les voy a enseñar qué es esto. Y aquí viene las dos mangueras, tanto el agua fría como el agua caliente. Nosotros solo vamos a estar conectando el agua fría. Y trae nieve fría o unicel como protector, a donde venían pues las mangueras. Esto lo vamos a dejar aquí junto con todo el unicel. Aquí adentro pues solo está pues la tina. Aquí se supone que puedes echar el jabón y el suavizante. Esto no lo sé usar, simplemente vamos a checar cómo lo hacen. Esto no sé para qué es, ahorita vamos a ver los manuales. Y esa es la manguera pues de drenado, quiero pensar. Bien, tiene esta burbujita de aire, es para nivelarla, que no esté chueca o así. Por eso trae esta burbujita. Se ve cerrada, tiene su tapa de cristal templado y pues desde aquí se ve pues lo que hay adentro. Por ahí solo dice eso. Y por último este 19 kilos. Vamos a comprar los tubos que necesitamos para instalar nuestra lavadora y ahorita nos vemos. Amigos, para hacer la instalación compramos ese tubo, fueron 2 metros de tubo, no se ve muy bien, pero ese tubo fueron 2 metros. Compramos 3 codos, compramos una T y con esta vamos a hacer algo así para que suba el agua a la lavadora. Y compré esta llave con esto con su rosca y aquí se conecta el tubo. Entonces vamos a esperar a que llegue César para que podamos hacerlo.
Amigos, llegó César y pues yo compré las cosas que yo creí que iban a alcanzarnos, pero pues resultó que cuando hicimos como el despiece de los materiales nos faltó comprar más cosas. Entonces, bueno, también les voy a enseñar lo que nos faltó comprar. Nos faltó una T, compramos también un teflón, compramos esto ya se las había enseñado cuando abrí la lavadora, y aquí va a ir el tubo para que sea como llenado pero directo, o sea, no va a tener aquí una llave, va a tener directa la toma de agua. Compramos, este es un niple o un cople. Este es un cople, aquí entran, digamos, así los tubos y pues así. Y también compramos una regadera y bueno, eso fue todo lo que compramos de la ferretería. Amigos, imagínense qué tan chiquita está la puerta. Mide como 60 centímetros, 62. Y tuvimos que quitar la puerta. Ahorita estamos haciendo pruebas a ver si hay fuga. Ya está aquí esto. Aquí nada más le vamos a poner una abrazaderita para que no se mueva. No, se cae. ¿No tira? No. Y ahí está la manguera. Y de ese lado, ese cablecito gris es el de la luz. Vamos a jalar una extensión de este lado que llegue a ese contacto. Y la regadera que les enseñé que compramos es esa. Ahorita vamos a probarla. Amigos, le pedí a César una repisa y pues fui a comprar las escuadras. Bueno, solo compramos las escuadras porque teníamos una tabla y ahorita les voy a enseñar lo que hicimos. Como les dije, esta fue una tabla de reciclaje, entonces pues la vamos a adaptar a modo de que quede bien para nuestra repisa. Amigos, voy a estar pintando nuestra tablita para la repisa con pintura de la que utilizamos Económica de Herrera para pintar la casa, y le daré una pasada por los dos lados, y por los marcos, que es a donde pinté primero, le daremos 2 o 3 hasta que quede bien, porque como es de reciclaje pues tiene ciertas manchitas que no son tan fáciles de tapar.
Ya hice más o menos lo de la pintura, ya se secó, ya no hay manchitas así de todo el baño. Aquí estoy yo, hola. Y esta es nuestra área de lavado. Yo sé que a lo mejor podría haber quedado más bonita, por el momento así la vamos a dejar. Y quiero que me digan cuál les gusta más entre este o este. Ahorita les voy a enseñar cómo se vería con este azulito y ustedes me dicen si les gusta, ¿sale? Así amigos, ¿a ustedes cuál les gusta más? ¿Un canastito blanco que tenía hace rato o este? Y pues así quedó nuestra área de lavado. Está en la regadera. Si tuviéramos medio metro más de regadera hubiese quedado perfecto, pero pues por el momento así lo vamos a dejar. Hicimos todas sus instalaciones y pues así quedó. Amigos, pues hasta aquí vamos a estar dejando este video. Yo espero les haya gustado muchísimo. Fue algo muy económico. Cada una de las escuadras nos costó 18 pesos, entonces por las dos fueron 36. Esa plantita que les enseñé ya la tenía, fue un regalo de mi mamá para el 10 de mayo y también se las había presumido mucho en otros videos. Este estante fue de todo un precio y me costó 20 pesos y pues obviamente los productos que yo ya tenía aquí en casa. Y pues obviamente este es como tal el espacio para lavar. Como tal, este es el espacio que vamos a estar utilizando para nuestros productos y lo que vayamos a poner de jabones y eso. Y pues obviamente la lavadora, pero esta si ustedes tienen otra lavadora pues más sencilla, más viejita como la que yo tenía o sigo teniendo porque sigue allá afuera, pues la pueden meter adentro de su casa, pueden destinar un espacio así. Si les gusta este video déjenmelo saber en los comentarios o con una manita arriba. Que se suscriban y me dejen saber en los comentarios si les gustaría ver otros videos así, modificando nuestra casa con poco presupuesto. Así que nos vemos hasta un siguiente video, les agradezco mucho que estén aquí, bye.